family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase, aru bi Mister Joseph Lado laga channel te sob manu ke welcome kuri ase. Aru aji tu moi khan ekdam hot hot charcha ja laga moi khan ekta news sai sabo. Mister Max Naga, and his channel name is CPB, Common Public Platform. Tai tu ekdam the Naga YouTubers, tai tu ekdam corruption against te fight kuri kena ja straight forward tai bi ekta ase, Max Naga. Aru Nagaland te kiman illegal issue jai ase, etu khan ke fight kuri kena ja laga Mister Max Naga. Aru tai opor te para bi public khan ke bi bishi na bimar manu khan dawai andas dibole thaka manu khan bi tai laga channel sai kena tai para fight kuri kena misa mishi fake doctor khan tai para find out kuri kena etu khan bi stop kuri dia laga Mister Max Naga. Tai toh moi khan dikhi ase bhal kam kuri kena ja toh. Aru aji moi khan ekta khobor hunia toh tai opor te FIR dise koi kena moi khan khobor ahi ase. Etu para moi khan ki ki kurile bi na public khan bi kiman jun para sai ase. Mister Max Naga logot bi prarthana kuri dibi aru bishi problem tu issue na jai kena ini ekjun ekjun ke majot te para understand, mutual understand kuri kena solve kuri lobole prarthana te Christian manu khan para yad kuri dibi. Tai khan ki issue te jai ase, public khan para jani ase. Tai khan ki rasta te para ulaise, public khan para jani ase. Etu para sob manu para both side te prarthana te yad kuri dibi. Mister Max Naga, tai khan ki kuntu FIR hali kena ase, etu big issue na jai de hole, sob manu, Christian manu khan para sai ase, etu para morom para prarthana te yad kuri dibi de, Mister Max Naga logot bi koi kena, etu family members logot janai di ase. Aru moi khan ekta, ek bar Nagaland te sai sabo. We say that we are Christian. We say that we are Christian state. But Christian state becoming most corrupted in the world. Moi khan tu Christian state ase koi kena etia tu bishi corruption, corruption hi jai ase na. Aru Christian state tu etia tu juta ekta haraile bi FIR. Hoi na nohoi? Aru tala ekta manu para chor kuri loise koile etu bi FIR. Ekta saman olop haraise koile FIR, FIR, FIR hi hoi jaise. Etu tu FIR tu Nagaland laga identity hi hoi jaise. Etu para moi yate kobole mon thaka tu, hoi, sob tu eki manu nahoi, hoile bi compels to suggestion etu ahi jai. Jani ase, buji ase. Hoile bi Nagaland state koa tu moi khan biswas ase, jani ase, Christian state ase. Tu moi khan ekjun ekjun para, we need to know and we need to practice how to forgive and forget. Etu janibo lage de Christian manu khan tu. Forgive kuribole janibo lage. Forget kuribole janibo lage. Hoile bi etu najane etia tu. Ekjun para ekjun ke against kura baji hi start hoise Nagaland state tu. Etu para moi khan yate ketia sabo, higher authority side para bi hoile bi na, aru public side hoile bi, yate tu FIR dile hobo. Aru yate tu FIR nidile hobo. Etu laga second thought bi thakibo lage. Aru higher authority khan bi FIR dia sob accept kuribo na nokuribo, etu bi bhabi sabo lage. Ketiaba tu silly issue te bi FIR dile, etu bi accept kuribo, etu bi aru fight kuribo. Etu jaga te tu FIR etu accept kuribo lage, etu jaga te tu accept nokuribo lage. Enika bi thakibo lage de. Hoile bi sob FIR, chutu te bi FIR, dangor te bi FIR, hali hali jaile ki jane ekdin tu Nagaland bi most corrupted state hobole pare de. Etu para ahibi na, Nagaland te Christian manu khan ekjun ekjun para maaf di kena na, ekjun ekjun ke understand kuri kena, family majot te kotha kuri kena lua laga bi thakibo lage, expose nokuribole laga bi thakibo lage na. Etu enika jaile moi khan Christian state tu bishi bhal hobo de koi kena family members logot janai dia ase. Apni khan bi biswas ase, ekta nahole ekta tu learn kurise koi kena, akha kuri kena moi laga yate kotha tu seize kuri ase. Sob manu, thank you so much for watching my video.